Sa našom bratskom organizacijom Ornas. Također smo posjetili naše prijatelje iz Taekwondo kluba Najsus. Druženje je proteklo u lepom ambijentu. Obišli smo bitne stvari u Nišu. Lepo su nas dočekali i hvala im na tome. I bitno je da se spojimo sa više udruženja i da budemo složni u cilju i zajedno da se jačamo. Posjetili smo također Vranje, naše prijatelje iz Justinove omladine. Imali smo humanitarnu akciju, pomogli porodici. I sada se nalazimo ovdje u Bulatovcu gdje obnavljamo hram svetih apostola Petra i Pavla. Ovo je već druga godina za redom gdje doniramo ovom projektu. Vidi se da su napredovali radovi. Ja kao student arhitekture posebno mi je drago da imamo i ovakve akcije. Dakle, napredovali su radovi. Kao što vidite, ploča je izlivena, sada sa zidanjem može se početi i toliko o tome. Drago mi je da sam učestvovao u ovom vikendu, bilo je zaista interesantno, puno novih informacija, dosta novih druženja i svakom članu bi preporučio da nam se priključi i tokom leta u našim letnjim aktivnostima i tako proširi svoje krugove, stekne nove prijatelje i provede se lepo.